50ta malkhungo 1000 borok twiwi tini 48 Koromsora constituency ni BJP mondol ni wngwi Agartala ni Astobol nokhlao phaikha. Astobol nokhlao kendroni thakduk montri tai BJP ni party president JP Nadda kok kwchar langmani kokno khwnana bagwino khatunglai 48 Koromsora ni BJP khainai lukurok phaimani mangpili. Obo belai khatungjak hwnwino koktwma thumnairokno sai khwnarwkha 48 Koromsora BJP mondolni kasku Sanjit Debbarma. Logio tongkha MDC Sanjib Das tai joja adongrok. Namaskar. Tini chini mohot din, norok jotono sai manna. Tini Bharat borshoni Rashtriyo Sabhapati totha chini Bharat borshoni Swasthya Montri mangnang JP Nadda jini agomon, boni logi logi chini Tripura rajyo o duibar ni sorkar ebong 2 bochor purno upolokkhe tini Astobol moidano kaisa somabesh wngnai. Chwng o somabesh o dolo dolo thanglai tongo tini chini 48 Koromsora mondol hoite. Ani logi tongo chini oroni samunu Munu Choilengtani mangnang MDC Shraddheyo Sanjoy Das mohodoy. Ani logi tei masa tongo chini Tripura Pradesh Janjati Morchani office secretary mangnang Joy Bahadur Rupini. Tai chini oro kormi no nugwi tongna prai 50ta hai gari, 1000 borok chini tini nijoswo bektigoto gari twlangwi prai 1000 borok chwng Koromsora Bidhan Sabha ni hoite chwng ek songe rally khailai thanglai tongo chwng tini Astobol moidano. Ang joton thani koinai, jara nongni social media twi nai tongnai takhuk tei bukhuk song chini Bidhan Sabha ni borok rokno jotono koinai, jotono phaibaidi ekotrito babe chini Narendra Modi ji ebong BJP ni yakno kwrak khainani bagwi ang joton thani lamsoknai nongni yak. Jotono khulumkha.